Si quieres que alguien deje de hablar inmediatamente y pierda su confianza frente a ti, no lo interrumpas. Haz esto. Mientras esa persona habla, deja de mirarla a los ojos. Desvía tu mirada hacia su frente, justo por encima de sus cejas. Mantén una expresión neutra. Para el cerebro humano, que alguien mire tu frente durante una conversación activa es una señal de juicio severo o de que algo anda mal en tu rostro. Esto activará su inseguridad de inmediato. Se volverán conscientes de sí mismos, perderán el hilo de lo que dicen y finalmente guardarán silencio bajo tu dominio. El poder está en los detalles que nadie nota. Suscríbete para aprender más.